Perkenalkan, nama saya Lucia Duanurak, panggilan Lucy, NRP 91039014. Pada siang hari ini saya akan menjelaskan dan melakukan tindakan menarik nafas dalam dan batuk efektif. Tapi pada siang hari ini saya tidak melakukannya pada pasien, tapi saya akan melakukan pada diri saya sendiri. Sebelum kita melakukan ini, saya akan membacakan pengertiannya, tujuannya, indikasi, dan kontraindikasinya. Oke. Pengertian, tujuan, indikasi dari teknik nafas dalam dan batuk efektif. Yang pertama, pengertiannya. Latihan nafas dalam adalah bernapas dengan peralatan dan menggunakan diafragma sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Yang kedua, batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana pasien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuannya yang ada 5. Yang pertama, merangsang terbukanya sistem kolateral. Yang kedua, meningkatkan distribusi ventilasi. Yang ketiga, meningkatkan volume paru. Yang keempat, memfasilitasi dan meningkatkan pembersihan saluran nafas. Yang kelima, memperbaiki fungsi diafragma. Indikasinya ada 4. Yang pertama, pasien dengan COPD atau PPOK. 2. Pasien dengan emfisema. Yang ketiga, pasien dengan asma. Yang keempat, pasien dengan bed rest atau tidak boleh beraktivitas. Yang keempat, kontraindikasi ada 5. Yang pertama, pneumotoraks atau insuri pada paru. Yang kedua, hemotitisis atau tidak boleh tarik napas dalam. Yang ketiga, gangguan sistem kardiovaskular. Yang keempat, edema paru. Yang kelima, efusi pleura atau penumpukan cairan pada paru-paru dan dinding dada. Kita sudah menjelaskan tentang pengertian, tujuan, kontraindikasi, serta indikasinya. Sekarang kita akan melakukan tindakannya. Tapi sebelum melakukan tindakan, saya akan mempersiapkan alat dan bahannya terlebih dahulu. Yang pertama, saya akan menyiapkan sarung tangan. Sarung tangannya saya sudah siapkannya, tapi jika diperlukan saja. Terus yang kedua, bangkok. Karena kita tidak melakukannya di lab dan saya melakukannya di kamar atau di rumah, jadi saya menggunakan untuk menjadi bangkok saya. Terus yang kedua, antiseptik. Nah, antiseptiknya saya memakai antiseptik ini. Terus sputum pot saya akan menggunakan gelas ini. Tisu, air minum hangat. Dari dalam gelas ini sudah ada air hangatnya. Terus persiapan kain dan lingkungan. Sebelum kita harus melakukan tindakannya, kita harus menanyakan nama atau identitas klien. Misalnya kliennya sudah ada di ruang rawat inap. Jadi kita tinggal melihat di gelang identitasnya klien di sini. Oke, yang ke-8, jelaskan pada klien tujuan. Sebelum kita melakukan tindakan juga, setelah kita menanyakan identitasnya, kita akan memperkenalkan diri kita terlebih dahulu, tindakan apa yang kita lakukan. Jadi itu seperti, selamat siang Bu, saya perawat Lucy. Pada siang hari ini saya akan melakukan tindakan teknik penarikan nafas dalam serta batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Jika ibunya bersedia, kita akan melakukannya. Habis itu, jaga privasi klien. Jika klien ada di ruang inap atau ruang gawat darurat ataupun ruang inap, itu kita bisa menutup kain gorden atau tirai agar menjaga privasi klien. Oke. Sekarang kita menuju ke prosedur tindakan. Yang pertama, cuci tangan. Pasti kalian semua tahu tentang cuci tangan. Cuci tangan ada 6 langkah. Nanti saya akan menjelaskannya di video yang lagi. Oke, kita lanjut.
Yang kedua, kenakan sarung tangan. Jadi sekarang saya sudah mengenakan sarung tangan. Saya sudah mengenakan sarung tangannya. Yang kedua, atur kain pada posisi yang nyaman. Posisi yang nyaman seorang pasien duduk dalam melakukan ini adalah duduk ataupun berdiri. Tiga, meminta klien meletakkan tangan satu di dada. Jadi tangan ini satunya ada di dada dan satunya ada di abdomen atau di perut. Jadi seperti ini. Terus minta klien untuk menarik nafas panjang sampai hitungan ketiga dalam kondisi mulut tertutup. Jadi kita hitung ya. 1, 2, 3. Oke. Meminta klien merasakan mengembangnya abdomen, cegah lengkung pada punggung. Jadi kita begini. Jadi kita minta klien untuk merasakan lengkungan abdomennya. Jadi perut ini agak ke begini sih ya. Oke. Meminta klien merasakan lengkungan abdomen, meminta klien menahan napas hingga 3 hitungan. Jadi kita minta lagi klien untuk menahan napas 3 hitungan. Di 1, 2, 3 gitu. 1, 2, 3. Lepaskan. Oke, sekarang saya akan melanjutkan tindakannya. Yang pertama, kita minta klien untuk menarik nafas panjang dan menghembuskannya, tapi dengan mulut, mengeluarkannya lewat mulut dengan menggunakan mulutnya tuh bentuknya kayak gini. Ini. Oke, begitu ya. Mintalah klien untuk merasakan abdomen dan kempisan ototnya, otot abdomennya. Jadi pada saat pasien menarik ini, jadi kita menarik ini, terus kita melepaskan ini. Kan ini ada kayak kelihatan kempisan di sekitar sini. Siapkan bengkok. Jadi saya siapkan bengkok. Ini siapkan bengkok di pangkuan kain bila duduk atau di dekat mulut bila tertidur nyeri. Jadi bengkok ini saya akan menaruhnya kan di sini, di dekat sini. Terus minta klien untuk melakukan nafas dalam 2 kali. Yang ketiga, inspirasi dan lepas dan batuk dengan kuat. Jadi sebelum mengeluarkan dahaknya, kita minta klien untuk menarik nafas 2 kali. Jadi gini. Nafas yang ketiga kali, tarikan nafas yang 3 kali, kita minta dia tarik panjang, terus lepaskan dan batuk sekuatnya. Kita minta yang ketiga kali, tarik nafas, tahan dan batuk sekuatnya. Jadi begini langsung ke dalam sini, langsung ke dalam sini. Tampung lendir dalam sputum pot. Ini sputum potnya, jadi kita tampung, tampungnya. Ini kan bengkok, tampung ke sini. Terus evaluasi tindakan, tampung ke sini, terus evaluasi tindakannya. Evaluasi tindakannya, misalnya seperti warna, volumenya, baunya. Setelah itu kita menjelaskan kepada klien, selamat siang Pak, saya sudah selesai melakukan tindakan Bapak. Jika Bapak memerlukan sesuatu, bisa tekan pencet belnya atau bisa datang ke ruangan perawat. Setelah itu lepas, kalau kita menggunakan sarung kanan, kita lepas ini kan, di ini begini kan, terus begini kan. Oke.
terus kita cuci tangan lagi. Setelah itu, dokumentasikan tindakan yang telah dilakukan dan selesai. Terima kasih.